Ini Pak awak kita ini nah kayak inilah di dalam kitab tauhid nang tagana, artinya musibah seganal seberat apapun, ya kah? Kenapa manusia itu diberikan ujian musibah ganal? Kadang-kadang melihat kita banjir, kebakaran, ya kah, lain sebagainya, karena awak kita ini itu reka dari tulisan lamul jalalah, lamnya tuh nah, ya kan? Nah sedangkan manusia ini ada 4 unsur. Satu ya, maka insya Allah manusia asal belajar tauhid ya, nang besar itu musibah jadi mudah. Ida ahabballahu abdan ibtalah. Apabila Allah cinta lawan hambanya, Allah turunkan musibah. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billah wa la haula wa la quwwata illa billah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Puji syukur alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala di kesempatan yang mulia di malam hari yang penuh mubarakah ini pula. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita taufik dan hidayah, pertolongan inayah, sehingga kita sama-sama kembali dapat berkumpul, bertemu muka dan sekaligus bersilaturahmi di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di tempat dan di majlis yang mulia pada malam hari ini menyebabkan segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kelak di akhirat kita kembali dikumpulkan dan sama-sama dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita haturkan keharibaan junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau dulu, sekarang sampai hari yang akan datang. Bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin wa hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita lanjutkan pengajian kita di dalam kitab Sifat 20 halaman 6. Sifat yang ke-11 adalah sam'un atau sama lah. Jadi sifat wajib Allah yang ke-11 adalah sam'un atau sama, artinya mendengar. Jadi sama itu atau sam'un itu artinya mendengar. Maka mustahil tuli, artinya mendengar, maka mustahil tuli. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim, artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan
amat mengetahui. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Sampai situ dulu. Nah, jadi sifat wajib Allah yang ke-11 adalah sama. Sama itu artinya mendengar. Maka mustahil Allah Ta'ala itu tuli lah. Nah, dalil akal nih, ya kan? Amun Quran hadis itu dalil nakli ngarannya. Dalil akalnya Allah Ta'ala itu mendengar, dalilnya adalah mendengarnya kita. Kita ini nah mendengar lah, itu dalil bahwasanya Tuhan kita itu mendengar, ya kan? Kada masuk akal Allah nang maulah pendengaran kita sedangkan Allahnya tuli. Kada masuk akal kalau lah. Nah, jadi dalam Quran faja'alna lahu sama'an, kami jadikan bagi manusia itu, ujar Allah, pendengaran. Nah, jadi dalil akalnya supaya kadang ngalih berpikir Tuhan itu mendengar, dalilnya mendengarnya kita. Maka mustahil orang nang tukang ulah pendengaran orangnya tuh tuli. Tuh akal tuh ngarannya lah. Nah, cuman pendengaran kita lawan pendengaran Tuhan itu berbeda. Satu, pendengaran Tuhan itu kadaba awal, sedangkan pendengaran kita ada awalnya lah, ada awal. Kadang-kadang kalau orang hanya lahir sudah kayak kita mendengarnya. Artinya pendengaran kita ada awal. Nah, sedangkan pendengaran Tuhan kada berakhir. Pendengaran kita ada akhirnya. Iya kan? Yang bisa tuli, bisa tetulian, bisa juga mati, berarti tuli lalu. Mun orang mati itu berarti kada mendengar. Nah, berarti kita ini mendengar, Tuhan mendengar. Cuman pendengaran Tuhan beda lawan pendengaran kita. Jadi jangan mentang-mentang kita mendengar lalu kawak mengaku jadi Tuhan, kada kawak. Karena pendengaran kita berbeda. Tuh dulu sebutin. Yang kedua, pendengaran Tuhan itu kada ada batasnya, sedangkan pendengaran kita ada batasnya, ya kan? Nah, kita nang di dapur bebinian kita kada mendengar kalau di sini ada batasannya, sedangkan pendengaran Tuhan kada ada bebatas, ya kan? Contohnya dikala Nabiullah Yunus alaihi salam, ya kan, membaca tasbih Nabi Yunus, satu di dalam lautan, kedua di dalam parut iwak, tetap Tuhan mendengar, ya kan? Yang ditolong Tuhan, Pak. Nah, jadi dimanapun dan kapanpun pendengaran Tuhan kada bebatas, sedangkan pendengaran kita ada batasnya, supaya kita sadar kita hamba, ya kan, lain Tuhan. Lain Tuhan, kita ini hamba, ada awal ada akhir, dan kita ini diberi Tuhan pendengaran, ada batasannya. Ada nang dalam tafsir
mana jar bagusnya, mana abdolnya mendengar atau melihat. Ninah urang pian nilah dibari Tuhan melihat tapi tuli, atau pian hakunkah dibari Tuhan mendengar tapi buta. Kadada hakun kedua-duanya buru aja. Itu bagus jawabannya tak? Ya kah? Andai kata, ya kah? Maka di dalam tafsir itu pendengaran ini lebih aula ketimbang penglihatan. Di antara dalilnya Allahu mutaqaddimun bil bisam'i minal basir. Di dalam ayat-ayat Quran Allah itu selalu mendahulukan sama mendengar dulu hanyar melihat. Innahu huwas samiul basir, ya kah? Innahu kana sami'an basira. Pokoknya Allah mengutamakan mendahulukan mendengar ketimbang melihat. Sebuting sudah lah. Nah, lawan kita kadang-kadang kekanakan tuh, ya kan, hanyar lahir itu kita disuruh ma'ajanakan. Ini tanda bahwasanya awal itu pendengaran dulu, hanyar penglihatan. Diajanakan juga buat bian bahari tak. Ujar Nabi itu namanya, ya kah? Man wulida lahu mauludun, barang siapa diberi Tuhan anak lakian kah binian kah, fa'adzana fi udunaihil yumna, maka ajankanlah di telinga kanannya, wa aqama fi udunaihil yusra, qomatakan di telinga kirinya. Lam yusibuhu ummusbiyan, insyaallah kanakan itu kada kena. Ujar kita tuh tabiul jin, kada selalu diumpati jin. Ujar orang wahini kada sawan, ya kah? Nang menangis saja, disusui sudah, ya kah? Diganti popoknya sudah juga menangis saja. Nah kalau itu dikena penyakit ummusibyan, ya nang sawan jar kita. Nya kakanakan tuh jilai mangai apabila menangis kan satu bisa kehausan, kelaparan, yang disusui. Kanakan nah menang toha jarang menangis. Ini kakanak nih disusui kada mau juga, diganti selawar kada mau juga. Nah itu kadang-kadang kena penyakit sawan jar orang wahini, ngaran bahasa Arabnya ummusibyan. Nah itu diajanakan tuh bagus, ya kan? Amun kawa tadi hanyar lahir, ajan sebelah kanan, komat sebelah kiri. Kadusahin mengiau tuan guru, ya kan? Guru tolong banana guru ajanakan anak ulun umat ay. Ya kadusah belalaguan, kadusah bemek-mekan, nang penting adan. Ya kan, jangan saat mengiau kekawalan Bilal kadusah, asal ajanakan aja. Ya kan, ini menandakan berdahulu mendengar ketimbang melihat. Dan bagus memang ajan tuh pian, ya kan, dalam hadis tuh ujar Nabi al-adan amanun, ya kan, mimma yakhafuhu min syai'in. Ajan itu menjadi keamanan dari segala sesuatu yang kita takutan tuh. Jadi becacari rumah kah, wadah kah, mun kawa itu di kampung tuh terdengar suara adan. Dan bagus juga diajanakan apabila ada sesuatu yang kita tuh merasa takutan. Dan dalam kitab tuh kan mun kebakaran ya sunat diajanakan tuh, ya kan, jangan di tengah apinya nang paparak aja ya kan, di atas kah. Kada dapang pernah mendengar tong bahari itu nang naik ke atas seperti lanjang ya,
Nah jadi buka hajar iblisnya, ini jangan iblisnya orang jin buka melihat. Nah diajanakan tuh sunnah, ya kan? Ini pak awak kita ini, nah kayak inilah di dalam kitab tauhid nang tegana, artinya musibah seganal seberat apapun, ya kan? Kenapa manusia itu diberikan ujian musibah? Karena kadang-kadang melihat kita banjir, kebakaran, ya kah, lain sebagainya. Karena awak kita ini itu reka dari tulisan lamul jalalah, lamnya itu nah, ya kah. Nah sedangkan manusia ini ada 4 unsur. Satu lain apatar lah, satu ya kah api ya. Nah musibah tuh kadang-kadang lewat api datangnya, ya kebakaran lah. Manusia ada unsur nang ngarannya tanah, ya nang gempa, longsor. Amun melihat awak ini kada sanggup pang melihat ujian cobaan seberat itu cuma ngaran asal ujian dan musibah itu dari awak kita juga. Disitulah manusia itu sanggup menghadapi besar dan ganalnya uji yang kalau ingat asal kejadian lah tanah kita ini ada juga anginnya ya kan, yang tak kantut tuh nah buktinya nyata panggulah timbul ada angin di dalam, masuk angin ya. Nah ada puting beliung kan angin tuh, angin topan kah, kan musibah juga. Nah yang keempat air, ini jelas banyak di wadah kita, ya nang banjir, ya kan. Nah kenapa Allah ujikan dari 4 unsur manusia tadi? Karena memang itulah Allah kadang melewati batasan manusia. Banjir, kebakaran, gempa itu musibah ganal itu tuh, ya kan? Cuman ngarannya semua itu berasal dari kita manusia. Maka insya Allah manusia asal belajar tauhid aja nang besar itu musibah jadi mudah. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Apabila Allah cinta lawan hambanya, Allah turunkan musibah. Nah, ya kan? Nah ini berbulik lagi. Artinya memang pendengaran itu lebih utama ketimbang penglihatan. Yang kedua, pendengaran lebih utama ketimbang penglihatan karena itu jar syarat daripada jadi para nabi dan rasul dan para ulama. Nabi rasul itu kada dapang nang buta, kada dapang nang tuli nang buta. Ada Nabi Yakub itu buta, cuman kada tuli, ya kan? Para nabi dah. Karena telinga ini, ya kan, syarat daripada mendapatkan ilmu. Yang datang ke sini ini berdengar kah, boleh lihat kah? Berdengar lah. Uji orang bahar itulah berdengar tuh tulok ke sana nangai aja pengajian, berdengar di sana aja berdengar. Ada datang kuitan memadai, boleh lihat tuh nah di sana kalau apakah makanannya apa kada. Nah jadi telinga ini syarat, ya kah, kita mendapatkan ilmu agama. Nah jadi syukuri kita nang diberi Tuhan pendengaran. Nah dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat mendengar dan amat mengetahui. Amat tuh lain amat kita lah. Ini artinya bermula Allah Ta'ala yang amat itu maksudnya yang maha mendengar dan maha mengetahui. Jangan ditulisi amat kuala, itu salah. Itu amat ya, tapi maha mendengar, maha mengetahui, ya kan?
Jadi sadar kita bahwasanya kita ini makhluk Tuhan yang banyak kekurangan. Apa nang kita sombongkan? Makin betuhat, makin mata bekabur, telinga kada tapi mendengar. Wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi afala yaqilun. Makin betuha, makin berpanjang umur, makin tunggal di kita Tuhan menarik nikmat kita. Sayangi umur ini disayangi, ya kan? Apalagi sudah Tuhan. Tunggal butingan Tuhan menariki dulu supaya kita sadar bahwasanya umur ini berharga, bernilai, ya kan? Harta mengai kawat dicari, mun habis, mun umur habis, apalagi habisnya di wadah maksiat, naudzubillah, ya kan? Naudzubillah. Sayangi akan umur, bawa ke majelis ilmu, ya kan? Bernilai di umur kita. Jadi tunggal di kita ditariki Tuhan. Cuman ada aja bang hikmahnya, kadang-kadang kita ini syukur mengenai pendengaran kita ini kada kayak pendengaran Tuhan, ya kan? Pendengaran Tuhan tuh kada ada batasnya, pendengaran kita berbatas. Pian jakanya pendengaran kita ini kada ada batasnya, mungkin saban malam kita sakit hati terus mendengar orang menyambati kita. Itu syukur-syukur orang kita kada mendengar. Jakanya pian mendengar sampai ke kuala sana pendengaran pian, kira-kira habis waktu kita tuh nyandang sakit hati pandiran orang aja. Nah jadi syukur Allah memberi pendengaran tuh kada tapi canggih sampai ke kuala sana, cukup nang parak aja, ya kah? Jarang mengenai orang tuh menyambati kita tuh di hijau telinga kita tuh jarang. Kalau berkelahi bubujuran, amun bayang menyambatnya insya Allah jauh lawan awak. Nah syukur kita mendengar tuh tak batas, jakanya sampai ke sana. Wah kita ini serba salah hidup, berilmu salah, bungul salah, sugih salah, miskin maginya salah, mulia salah, hina salah, bepangkat salah, kada bepangkat salah, kada danang bujurnya. Makanya ujar ulama, ridon nas goyatun la tudrok. Mun pian hendak mencari manusia itu ketujuh lawan pian berataan, itu tujuan nang mustahil pian dapat. Kada kawa pemurah pian ada aja nang kada ketujuh, pemalar pang banget lagi banyak nang kada ketujuhnya. Jadi serba salah mun kita hendak mendengari pandir manusia. Untung telinga kita ini dua aja lawan kada panjang pendengarannya, ya kah? Tidak tapi kirakan terus lawan pandiran orang, ya kah? Kan syukuri mengenai telinga ini kada mendengar nang kaya Allah kada ada batasannya, ya kah? Nah, jadi kita gawi ampun kita yang Tuhan tuh ridho, ya sudah mau ompati pian bececari orang nang kada ketujuh lawan pian pasti yang tetamu di majelis ini ada nang kada ketujuh lawan pian, cuman kada bepadah benar ya. Jika pian tahu isi hati orang mendengar, bisa kada turun lagi minggu kena. Nah jadi syukur Tuhan itu memberi pendengaran itu tabatas lawan kita. Nah, lalu ujar sidina amalannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram, ya kah? Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar. Karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya adanya. Maka itu sebenarnya kita nang belajar tauhid nih, Tuhan mendengar, pendengaran Tuhan kada ada batasannya, ya kan? Jangankan geretek hati nang kada baik, berucap gin kita kada wani. Lah, banyak kayak dosa dimuntung di antara jar Imam Ghazali di dalam Bidayatul Hidayah. Di antara 7 anggota manusia
nang paling banyak dosa itu dimuntung nih paling banyak. Sampai ujar Imam Ghazali, sepengetahuanku dosa nang ada di muntung, sepengetahuanku ujar Sidin, mungkin lebih lagi itu 25 dosa. Nah, sebab muntung ya 25 dosa. Nah, mudahan dosa kita diampuni Tuhan ya kan, berkat pada dengar nih, berkat hadir di majelis ilmu, dosa dimuntung nih diampuni Tuhan ya kan. Maka nang mendengar guru 4 jual kan 4 jual sekalinya nang mendengar tuh nah sama hukumnya menolongi orang nang berbuat maksiat. Barang siapa nang menolongi orang berbuat maksiat, inya dapat juga dosanya. Nah kayak itu juga kita umpat mendengari orang menggibah tuh dapat juga sekalinya ya kan. Nah, maka ngalih meninggalkan guruan ya kan, kawal bepandir berkisah nih betutup telinga gini ngalih, apalagi meninggalkan paksa umpat mendengar. Nah ya kan. Nah, jadi mudah-mudahan naik dosa, makanya berwudu tuh dibasuh telinga, jangan ditinggal ya kan. Nah, wudu memang sunnah ya hukumnya, tapi di dalam kitab itu paling banyak nang dibasuh di telinga, padahal sunnah nih cuman paling banyak telinga 9 kali membasuh telinga itu Imam Ghazali. Amun muha 3 iya kah, tangan 3, batis 3, kepala 3, itu wajibnya ke 1 nang 2-nya sunnah, dan itu anggota nang wajib dibasuh. Kalau telinga nih andai kata kada terbasuh sahaja udunya, sunat aja pang basuh telinga, cuman sunatnya itu sampai 9 kali. Nah sekali sudah ya kan. Nah ya kan, ambil lagi 2 kali sampai 3 nih ya kan, karena pulang ambil lagi nih. Nah ya kan. Nah 1 ada nang riwayat lain membasuh muha nih langsung telinga sebuting adalah itu kisahnya. Ambil menguha kedua sambung telinga 2, 3 kali muha berarti 3 kali telinga, 3 kali kepala pulang nih, telinga pulang 3 kali, 6 sudah. Nah khusus telinganya pulang nih ya kan. Nah berapa 9. Nah bahkan ada nang 12 nah pulang kayak ini nah jadi telinga ini karena kada menggibah orang, mun telinga kita kada berpasang ya kan, insya Allah tuh orang ampih menggibah mun kita tinggalkan. Nah jadi bahaya, apalagi kita menggibah para ulama iya kan, itu jangan. Bahkan di dalam kitab tuh ulama tuh memakai emas nih, emas tuh kan haram nih ya kan. Lalu kita menggibah sidin, ma'tirat sidin, memakai emas tuh haram tuh sidin tuh lah. Nah kita nang menggibah tuh lebih lagi dosanya. Jadi bahaya, hanya dahaya nang kita menggibah. Makanya nang kayak di YouTube mendengar para ulama misalnya ada sengketa, kita kan dosa umpat campur. Kita ini kada berilmu, kita ini awam, baik mengurusi urusan kita ya, baik mengurusi nang hadir di majelis kuala aja, kadosa mau umpatin nang model kayak berilmu juga seorang padahal jahil. Nah karena dosanya kita dapat ya kan, ambil nang baiknya, buang nang buruknya ya kan. Jangan sandal kawal yang dia nang baik tinggal orang tinggal. Nah jadi itulah amalannya, jauhi ucapan-ucapan nang diharamkan. Mudahan kita nih mati menuntut ilmu habis kisah ya kan. Nah menuntut ilmu nih jangankan nang semalam ulun kisahkan, kita nang hidup nang di dalam kubur tuh kita lewat. Di dalam kitab tuh hadis untuk tamu hanyar tulah 40 hari ditunda, dihapus Tuhan siksaannya. Padahal kada bersadarah kada lawan orang tuh
patuh kada juga mungkin tada hulu sidin dikubur hanya kita datang kan kada patuh. Cuman karena kita imbah duduk di majelis ilmu lewat kubur, orang nang dikubur tuh 40 hari ditunda Tuhan siksanya. Nah, jadi jangan nang mungkar nakir tuh asik mencambuki. Sekalinya lewat si amat habis datang majelis. Karena dulu kita pulang ya 40 hari pulang. Jadi jangan pemalar lewat kubur kawan lah. Kenyamanan ini guru aja kalau sampai jangan berpikir kita gini karena bisa mati juga. Mudahan banyak nang lewat orang nang hadir di majelis ilmu dikubur kita ya kan itu harapan kita. Jadi nang mati gin dapat sawabnya apalagi nang hadir majelis ilmu agama. Mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal. Mudah-mudahan hidup beriman, mati membawa iman, di padang mahsyar dikumpulkan beserta orang-orang nang beriman, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Mudah-mudahan segala aib kekurangan kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimatiakan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin.